שטרעקטס אויס די האנט. לייגטס אונטערן ארעם. מאכטס צו די הענט, ס'זאל זיך נישט ארויסשטעקן. אוי. לייגטס אראפ. ניין. מגרשת. ניין. ניין. יענקי וואס איז געשען? יענקי וואס איז געשען? יענקי וואס איז געשען? יענקי וואס איז געשען? איך קום פון א שטוב ווי מיינע עלטערן האבן זיך גע'גט. ווען ס'קומט צו א קינד פון א גע'גט'ע שטוב, מאכט מען זיכער צו שטיין ווייט. touch נישט, דו קענסט אריינפאלן אין לעגאלע פראבלעמען, מאך זיכער האסט paper, דאס איז די עיקר וואס די מנהלים רעדן. מענטשן האבן נישט געקוקט אויף די קינדער, אויף די בחורים. א קינד וואס קומט פון א גע'גט'ע שטוב, ליידער איז 1000% אליינס. איך אליינס קום פון אזא מין שטוב. זאגט ער מיר, יעדער אין די גאנצע שול האט געוואוסט איך האב נישט קיין טאטע, קיינער האט זיך נישט אפגעשטעלט מיר זאגן קום שטיי לעבן מיר ביים דאווענען, איך האב געזען יתומים קומען אריין, איינער זאגט אים קום זיצן לעבן מיר, איינער לאדענט אים צום קידוש, איך בין געווען ווי א פליג אין די וואנט. די הארץ רייסט דאס צוצוקוקן. די קינד קומט די next טאג אין חדר געהעריג, ס'איז נישט ווי איינער זאגט אז נעבעך יעדער פארשטייט זיין טאטע איז יעצט אוועק, ער דארף עס דערשטיקן אונטער זיך. ס'איז דא א נייע מענטש וואס איז א טאטע פאר די קינדער, און מ'דארף נישט מורא האבן וועגן זיי קען דיר העלפן. לב ליעד וועט אריינקומען און זיי צאלן פאר יעדע קינד וויפיל מען דארף. ס'איז געווען א יונגל וואס איז אריינגעקומען דא, האט זיך געהערט ווי ער ציילט זיין מאמע אז ממש מען רודפ'ט אים אין חדר, אז ער גייט מיט אזעלכע צוריסענע אלטע ברוינע העמעדער. ער איז אריינגעקומען קויפן א שיינע ווייסע העמד, ס'איז געווען א טאג פאר ראש חודש, און ער האט זיך אנגערופן, מאמי, יעצט גיי איך שוין אויסקוקן ווי א געהעריגע יונגל אין מיין קלאס. טאג נאכדעם איז צוריקגעקומען מיט זיינע קליידער, מען האט אים אויסשטאפירט, ער האט אנגעהויבן צו פילן אז ער איז א קינד ווי אלע קינדער אין קלאס, דאס האט אים געמאכט ער זאל אנהייבן צו דאווענען, ער איז אויפגעשטאנען צייטליך. די ערשטע נוי נתקבל איז די וואס ווייסן זיי האבן פראבלעמען זיך אן שכר לימוד, אבער רבי גענשע מענדל פנחס זיי לעבן נישט ווי א ביזנעס מאן, ס'נישט קיין ביזנעס פאר זיי, ער גע'חתמ'עט ער אונטער צו צאלן שכר לימוד פון 750 דאלער א חודש פאר א בחור, מיט טויזענט פון זיבוריות צו אידיאס. לב לילד גיבט די געפיל פארן קינד אז ס'איז דא איינער וואס זארגט זיך פאר דיר, עס איז דא איינער וואס פארשטייט דיך, ער איז דא פאר דיין טובה, נישט פאר די זייט נישט פאר יענע זייט, ער איז דא פאר דיר אז דו זאלסט מצליח זיין אין לעבן און אויסוואקסן. לב לילד צאלט בר מצוות פאר די קינדער, האסט א טאטע מאמע וואס קריגן זיך, ווער קיינער וויל נישט, איך מאך נישט בר מצוה דו מאך נישט, די קינד זאל נישט האבן א בר מצוה, די קינד איז די monkey אין די middle, די קינד איז די bully אינדערמיטן. The father is thinking maybe bar mitzvah should be separate by him, a mother thinks it should be by her, and each one is how much each one is gonna give, לב לילד steps in and says, טאטע מאמע relax. איין טאג קומט אריין א בחור טשוסעך א תפילין בייטל, פרעג איך אים ווען דארפסטו די תפילין בייטל? ענטפערט ער מיר איך דארף עס אין דריי טעג. איך האב נישט געקענט גלייבן אז א בחור שטייט דריי טעג פאר זיין בר מצוה אן א תפילין בייטל. ס'איז געווען פאר מיר, איך מיין I was shocked. איך עפן נישט אויף די זאל פורים, ס'איז נישט דא אזא זאך, ס'געשעט נישט. גערש מענדל האט זיך ארויפגעזעצט, פנחס ראזנבערג האט זיך ארויפגעזעצט אויף מיר מיט pressure, אונז האמיר דא קינדער אן א שטיבער, זענען אנגעקומען דא פורים צופרי א שטאב פון עסקנים פון volunteers, אנגעגרייט די פלאץ דא פון א' ביז ת', פון עסן, טישן, prizes, פון אלעס גוטס איז געווען דא, זיי האבן care גענומען פון די קינדער, פון די אן דאווענען, מגילה ליינען. א סעודה כיד המלך, און נאכדעם פול פול מיט מתנות מיט געלט, אלעס האבן זיי געגעבן פאר די קינדער קעגן די איינציגסטע פלאץ אין די וועלט וואס מקיים אלע מצוות פורים אין איין פלאץ. א גאנצע נאכט האט מען דא פארברענגט, גערש מענדל מיט פנחס האבן זיך care גענומען פון די קינדער אזוי ווי ס'וואלט געווען זייערע אייגענע קינדער, און די קינדער דארפן עס, זיי האבן נישט עפעס אנדערש. ממצרים גאלתני, מבית עבדים פדיתני, ממצרים גאלתני, מבית עבדים פדיתני, ממצרים, ממצרים, ממצרים גאלתני, מבית עבדים פדיתני. וועסטו בויען דיין סוכה'לע, בוי שוין טאטע דיין. איין מוצאי שבת צו די לב לתורה פראגראם, די אינגל טוט אויס זיין מאנטל, ער זעצט זיך אראפ אויפן בענקל, און ער געבט א ווארף ארויף זיין קאפ אויף די גמרא קעגן איבער די אינגערמאן און ער הייבט אן צו וויינען ביטערליך. פרייטאג נאכמיטאג איז אנגעקומען א moving truck צו אונזער הויז, מען האט צוזאמגעפאקט אלע boxes, מען האט זיך אריינגעזעצט אין די קאר און מען האט אריבערגעגאנגען צו א אנדערע הויז. כ'פרעג א גאנצע שבת יעדן איינעם, ווי גייט מען, וואס איז די פלאן, וואס טוט זיך? בלייב דא מיט מיר, גיי נישט אין ערגעץ, לאז מיך נישט אליין. כי הוא אבי ואמי עזביני עזביני והשם והשם יאספני. אונז מאכן מיר כסדר שבתים פאר די קינדער, זיי זעען א עכטע שבת'דיגע סעודה וואס אסאך קינדער האבן נישט געזען די אלע יאר, זיי זעען דא א געשמאקע שבת, מען זינגט, מען טאנצט, מען פארברענגט. ס'איז נישט געווען קיין מאמע וואס האט געמאכט קידוש, ס'איז געווען א מענטש, א טאטע מאכט קידוש. ס'איז געהאט א סעודה שבת, ס'איז געווען איין יונגעל וואס איז צוגעקומען צו אז ער געדענקט נישט די לעצטע מאל געהאט א נארמאלע שבת. גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, אוי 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 אוי. מיין עלטערן זענען שוין געט זיבן אכט ניין יאר זאגט ער מיר, און די ערשטע מאל אין מיין לעבן וואס איך האב געקענט ארויסנעמען מיין ברענגען מיין געפילן און עס פארציילן פאר א צווייטע איז געווען יעצט שלש סעודות. א מענטש דארף האלטן די שוועריקייט ביי זיך אין הארץ זעקס זיבן אכט יאר, דאס איז עפעס וואס האט מיר איבערגענומען. ס'איז געווען ביי שלש סעודות, קומט דער בחור צו צו מיר, איך קען דיך עפעס פרעגן? ס'איז געווען נאך בחורים דארטן, ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, ער האט אנגעפאנגען צו וויינען, ס'האט געדויערט אפאר מינוט ווילאנג ער האט געקענט אנפאנגען צו רעדן. האט ער מיר געזאגט ער איז דורכגעגאנגען שבעה מדורי גיהנום פאר פיר יאר אין א צי, זיין מאמע האט ארויסגעווארפן די טאטע פון די היים און צוגעכאפט אלע קינדער, נישט געלאזט די טאטע קומען, און די טאטע האט שפעטער געטון די זעלבע, האט ער מיר געזאגט כ'האב איין ברודער וואס איך פארשטיי מיך מיט אים, און ער גייט חתונה האבן, און איך ווייס אז די מינוט ער האט חתונה האב איך נישט קיינעם אין די וועלט.